Iawn, Ed Holden yma unwaith eto yn syth o studio panad, Croeso nôl. Felly heddiw, da ni'n mynd i fod yn drafod ychydig bach mwy ynglyn â bît-bocsio, ond tro yma canolbwyntio ychydig bach mwy ar sound effects. Felly, gan ei llwyth i ddangos i chi, nawn ni gychwyn. Yr un gyntaf ydy Seiren, neu Seiren. Nath hwn gael fi fewn i loads o drwbl pan o'n i'n iau yn ysgol yn Wedi'i, felly jyst newch yn ysgol. Ha, na peidiwch yn neud yn ysgol. Be da ni'n galw hwn ydy Seiren. Ac y ffordd da chi'n neud y sŵn yma, newch cilch efo gwefusach chi fel hyn. Okay? A rwan, fi eisiau chi wneud danadd top chi yn erbyn y gwefus gwylod fel hyn. A dyn heb symud y ceg o'ch chest chi, dwi eisiau chi mynd fel hyn. Ond heb symud y ceg. Okay? Fel hyn. Felly, da chi ddim yn symud y ceg. Cadw fo fel o. Iawn? Cool. Yr ail sŵn. Be da ni'n galw hwn ydy hwn neu corn, ac y ffordd mae hwn yn gweithio. Yr union un techneg y Seiren, da ni'n dod hyn. Okay? Ond tro yma, da ni'n mynd yn isal, okay? So pitch is. So, ond heb symud y ceg. A da chi'n gael sŵn hwn, okay? So fel hyn, isal. Cool. Okay. Sound effect nesaf, mae hwn yn mynd i fod yn anoddach wan. Be da ni'n galw hwn ydy sŵn Hofrennydd. A mae sŵn fel hyn. So i wneud y sŵn yma, eto, tric rili anodd, ond ei drio fy ngwarae i esbonio fo. Da chi angen anadlu, okay? Da chi mwyn chwythu allan. Mae'n un anadl, dwi'n os da chi sylweddoli hynna. Okay? Ond da chi'n gorau adeiladu pwysa yn ochr y ceg, a dyna sy'n mae'r tric yma'n gweithio. Neu drio fy ngwarae i esbonio. Plug y tafod chi nôl. A wedyn symud y tafod i'r ochr. So, mae'r tafod tu ôl y danadd, ond mae o rwan i'r ochr, am fel la. Dwi'n gwybod mae yna'n edrych yn odd. Just triwch hynna. A wedyn be ydych chi angen neud i cau y ceg, ond mae'r tafod dal di plygu tu ôl y danadd. Okay? A be ydych chi angen neud i gadael gap bach ar agor o fan hyn o'r ochr y ceg, fatha bach o. Okay? A wedyn os da chi'n anadlu fewn trwy'r bit yma, dim y trwyn, be sy'n digwydd os da chi'n gael o'n iawn, mae pwysa'r aer sydd yn mynd i fewn yn achosi yr tafod i dechrau dirgrynu fel hyn. So rhoi bysych chi ar eich trwyn i stopio chi anadlu fewn. Okay? Mae'n cymryd lot o practice. Ond unwaith da chi'n gael o, mae'n eitha hawdd. Okay? A mae hynna'r union un peth ar tric nesaf yma. Tric rili anodd. Mae'n jyst yn cymryd practice. Na be da ni'n gael o hwn ydy drop dŵr neu water drop. Roed y mewn Curiad. Cool. Ffordd da chi'n neud y tric yma, mae yna dau cam, okay? Cam 1 ydy roed y tafod tu ôl i dan o top chi, a signo'ch tafod fel hyn. Really hawdd, just signo tafod, fel la. Okay? Really hawdd. Yr ail cam, o'ch ceg, dim yr ysgyfaint, okay? Da chi'n mwyn chwthu allan o gwbl, da chi'n mond yn defnyddio'r ceg wan, a dwi eisiau chi ddeud y gair o wit heb deud wit, fel hyn. Fydwch chi'n neud hynna? Okay? A wedyn y tric, hwn di'r darn anodd wan. Da chi angen mynd fel la, a fel la, yr un pryd. Yeah? Tric anodd, eto, mae'n jyst yn cymryd practice. Mae bît-bocsio i gyd fel la. Fel unrhyw beth mewn bywyd, ti'n just gorau practisio. Okay. Un o ddau sŵn arall. Be da ni'n galw'r un nesaf yma ydy ci yn cyfarth. Ac y ffordd da chi'n neud y sŵn yma, really hawdd, da chi angen neud woof,
Ond eto, fel yr sŵn hofrennydd, da chi'n mwchwthu allan, da chi'n anadlu fewn, okay? So yn ytrach chi'n mynd, wwff, wwff, da chi'n mynd, da chi'n anadlu fewn. Okay? So, wwff, allan, wwff, i fewn. Okay? So, triech yn ar ôl 4. 1, 2, 3, 4. Nice, da iawn. Cool. Sound effect arall i orffen fyny. Be da ni'n galw hwn ydy'r curiad calon. Okay, o'n sŵn fel hyn. Okay, felly y ffordd mae hwn yn gweithio really syml, okay? Da chi'n defnyddio'r gwddw yn amlwg, fel nathoch chi weld, ond da chi'n angen y microphone i wneud hyn, okay? Fedrwch chi wneud hyn gan fynd ng, ond heb deud y geiriau ng. Mae'n digwydd yn y gwddw, fel hyn. Da chi'n mynd ng, dim hynna. Mae'n fatha llyncu. Ng. Fel la, ie? So da chi'n neud hynna 2 waith, gap, 2 waith, gap. Really syml. Y reswm pan dwi'n defnyddio microphone ar y gwddw, mae yna rhywbeth o'r enw'r proximity effect efo microphone. Pan ti'n mynd yn really agos, mae'r frequencies o synau i gyd o'r llais yn cael ei boostio fyny. So pan ti'n caed y lawr rownd y meic fel hyn, ti'n boostio'r proximity effect. So ti'n rhoi hwnna ar y gwddw, a be da chi'n mynd i glwad ydy'r sŵn odd ma. Yeah? Fatha sŵn muffled. So os dwi'n neud y sŵn llyncu wan, da chi'n clywed y sŵn curiad calon. Cool. Da iawn chi. Ideal.